Билиҥҥи кэмҥэ түөкүттэр диэн тылы элбэхтэ истэбит. Бу дьоммут аны сайдан арааһы бары албастыыллар. Ол туһунан Сунтардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова Кобельянова сырдатар. Куйаар ситимин нөҥүө отоойкоҕо олордор түөкүннэр күннэтэ хайдан иһэллэр. Ол курдук баантаан, чугас дьоҥҥуттан, тэртэҕиттэн эриэбиттиэн харчы уган ылаллар. Маны таһынан оҥоһуу өй олус сайдан, билигин араас сыһыарыга бэйэҥ саҥарбыт куоласкын үтүгүннэрэн ылан, албастаан түөкүннүөхтэрин сөп. Холорук бүгүн миэхэ маннык илдьит кэллэ. Мама, пожалуйста, 5000 ыытый. Маны истэн баран тутатына ийээ диэбэтэҕиттэн сөхтүм уонна нууччалыы хаҥарбат мин оҕом диэн эрийэ баттаабытым кини буолбатах. Биилиэннээхпин отой атын нүөмэр көрдө да эбээ отой ылыма диэн отой уурдарыҥ биһээччи. Бастаан дора баһаллар, аттарын этэллэр. Мамалаах, папалааҕын номердан били код номерын тохтуллар. Оннан бөҕө буолла. Аа, туох дииллэр онно? Паспорынан данайгын көрдүлэр игин. Оны эн хайдаккынаҕыный? Эппетеп. Мошенниктар хавунаатахтарына ылыман диэн. Тоҕор атыла сыйын дииллэр, маны неизвестный ссылкаттан иһэн, онтон арааран кээһэччи. Киһи сөҕөр, дьону албынныа этибит диэн түөкүннэр арааһы бары албастыыллар. Аҥардас Россияҕа ааспыт сылга 120 миллиард, Саха сиригэр 10 ый иһигэр 710 мөлүйүөн, Сунтаар улууһугар ааспыт сылга 5 мөлүйүөнтэн тахса солкуой түөкүннэр илиилэригэр барбыт. Аккаунугар киирэрилэр код подтверждение ыыттараллар. Звоннааннар бу ыыппаралара этиҥ дииллэр. Ол этэр түгэннэригэр кинилэр мошенниктар аккауннарыгар доступ арыйаллар холобур. 2005 сыл түмүгүнэн Хунтаар улууһугар 35 киһи түөкүттэргэ албыннанан киирэн биэрдилэр. Так, уопсай хорумньута, ол хорумньута 5 миллионтан тахса солкуобай буолла. Сунтаардааҕы ис дьыала отделын уголовнай розыск үлэһиттэрэ бу тула күүскэ үлэлииллэр. Былырыын түөкүннэри кирэтиһэн Новосибирскайга, онтон да атын дойдуларга тиийэ сылдьыбыттара. Искусственный интеллект көмөтүнэн дьон куолаһын уларытан, руководитель даатыттан, билэр да киһитин аатыттан эрийбит да түгэннэрэ баар буолаллар. Албынныыр дьоннорбут үксэ онтон уһуйаллар. Украина уонна үксэ эмиэ бу Россия регионнарыттан. Ол курдук биһи бу ааспыт сылга Калуга, Санкт-Петербург, Москва, Новосибирск курдук куораттарга командировка сотрудниктарбыт баран кэлбиттэрэ. Инники этиллибит сыыппара өссө биллибитэ эрэ. Сорох кыбыстан, ол эбэтэр бэркиһээн, полиция үлэһиттэригэр тиийбэтэх дьону арааһа ааҕан сиппэтиҥ буолуо. Мошенниктарга киирэн биэриэм диэн билэр дьонум предлагайдаабыттара. Онно приложение баар этэ. Ол приложениеҕа биһиги блогердарга маннык лайк туруорааһын диэн этэ. Ол именно дьиҥнээх дии санаатаҕым дьиҥ. Оннуттан онно кыра-кыра угаммын бу тоҕуһун тыһыынчаттан хаҕалаан барыта 260 тыһыынчаны биэрбитим. Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолата куйаар ситимигэр сэрэхтээх буоларга анал үлэ ыытар. Ол курдук информатика уруогар сэрэтэр үөрэх, профилактика үлэтэ быыстала суох барар. Информатика уруоктарыгар, кылаас чаастарыгар, кылаастарынан уруоктары ыытабыт. Ол курдук манна куйаар ситимигэр сөптөөхтүк, сэрэхтээхтик туттууга-хаптыыга итиэннэ оттон түөкүттэр утары хайдах биһиги харыстаныахтаахпытый диэн тиэмэлэр таарылаллар. Ону таһынан оттон саамай мин саныахпар күүстээх уонна оттон саамай действенный, эффективный тэрээһининэн буолар ис дьыала органнарын сотрудниктара биһиэхэ кэлэннэр беседаны ыыталлар. Сулустаан Бурнашов гимназия үөрэнээччитэ. Кини түөкүннэртэн сэрэхтээх буоларга бырайыак суруйан араас чинчийэр, сэрэтэр үлэни ыытар. Мошенничество туһунан суруйа сылдьабын, но простой мошенничество буота, кибермошенничество. Интернет хайда албынныылларын суруйабын, уонна хада бээн инник харыстыырга албыннаабаттарын курдук уонна хаччыны уорбаттарын курдук. Билигин иин диэн баар дии. Онно киһилэр итиннэ дипфейк диэн баар. Ымыйа туунан ырайдарынан хайыыллар, уонна итиннэ родственниктэрин курдук хайыыллар, либо коллегалар, табаарыстыылар иһин курдук. Кырдьаҕас хаастаах дьоннорго биэрбитим, маны түҥэппитим. Ону кинилэр буоны самое главное туохтарын туттулларын курдук. Түөкүннэр отоойколоругар киирэн биэрбэт туһуттан сэрэхтээх буолуохха. Бу олоххо туох да босхо буолбатаҕын эмиэ өйдүөххэ наада. Тускуана Горохова, Кабельянова, Ардамир Сергеев, Күнтэн күн Сунтаар улууһа.